Moie léif Leit dobaussen, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere gi mer haut de Banannejupp besichen. Moie Banannejupp, wéi geet et? Alles an der Rei, a wéi geet et dir, Jérôme? Alles ok, Banannejupp. Wat méchs de? Net vill, ech langweile mech. Soll ech e klengen Interview mat dir maachen? Wow, super Iddi! Ma da géi mol an däi Büro bei däi Computer. Ok, ee Momentche wann ech glift. Ech si lo a mengem Büro. Maach däi Computer wann ech glift un. De Computer ass un. Fro Nummer eent, Wat ëss du gär? Ech iesse gär Pizza mat Champignonen. Fro Nummer zwee, Wat drénks du gär? Ech drénke gär Waasser. Fro Nummer 3, Hues du e Brëll? Nee, ech hu kee Brëll. Fro Nummer 4, Fëmms du? Nee, ech fëmmen net. Fro Nummer 5, Hues du eng Frëndin? Jo, ech sinn an enger fester Bezéiung. Fro Nummer 6, Oh, a wien ass et? Dat soen ech hei net. Hatt wëll dat nach net. Fro Nummer 7, Hues du en Hobby? Jo, ech danze gär. Fro Nummer 8, Wéi ass deng Handysnummer? Meng Handysnummer ass geheim. Dat war et schonn! Huet et dir gefall? Dat war fantastesch! Villmools Merci! Gär geschitt, Banannejupp. Bis geschwënn! Jo Jérôme, bis hoffentlech geschwënn. Äddi. Hei nach meng Kontaktadressen, www.exercice.lu, grammaire.lu, youtube.com/luxdico, facebook.com/lulling. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Au revoir.